Республикӑри ялсенчи больницӑсем ҫӗнӗ машинсемпе пуянланчӗҫ. Медицина учрежденийӗсене виҫҫӗмӗш хут санитари транспорчӗпе тивӗҫтерчӗҫ. Хальхинче тухтӑрсене 14 техника уҫҫине пачӗҫ. Тӗплӗнрех Алена Артемкина пӗлет. Лада Гранта автомашинсемпе усӑ курма ансат пулнине палӑртаҫҫӗ водительсем. Шӑтӑк-путӑклӑ ҫулсене те вӗсемпе парӑнтарма пулать. Шӑпах ялсенче усӑ курмалли техника. Муниципалитетсенчи тӗп больницӑсен водителӗсем машинсене ҫула тухма хатӗрлеҫҫӗ. Бака бензин яраҫҫӗ, двигательти шӗвек шайне тӗрӗслеҫҫӗ. Санитари машинисемпе тухтӑрсем аякри ялсене тухса ҫӳрӗҫ. Вырӑнпа выртакансемпе ватӑсем патне ҫитӗҫ. Кирлӗ пулсан чирлисене больницӑна илсе кайӗҫ. Техникӑна ҫакна валли кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Кунта ятарлӑ наҫилкка пур. Транспорта ҫынна выртарса кирлӗ ҫӗре ҫитерме пулать. Красноармейски тӑрӑхӗнче сахал ҫын пурӑнакан пӗчӗк ял чылай. Ҫавӑнпа тӑрук аптраса ӳкнисем патне ҫитме ҫак машинсем питӗ меллӗ пулнине пӗлтерчӗ васкавлӑ пулӑшу больницин Красноармейскинчи филиалӗн ертӳҫи Майя Григорьева. Елчӗксене хальхинче икӗ транспортпа тивӗҫтерчӗҫ. Ҫак ҫӗнӗ техникӑпа тухтӑрсемпе медсестрасем пациентсем патне тата вакцинаци тума, вырӑнта диспансеризаци тума хӑвӑрт ҫитме пултараҫҫӗ. Сӑмах май, Елчӗк тӑрӑхӗнчи медицина учрежденисен техника паркӗ иртнӗ ҫулсенче самай ҫӗнелнӗ. Сывлӑх сыхлавӗн пуҫламӑш звенине модернизацилеме пуҫланӑ программӑпа пирӗн тӗп больницана юлашки виҫӗ ҫул хушшинче ултӑ ҫӗнӗ автомашина панӑ. Ҫав машинасем хушшинче Нива, Лада Ларгус, Лада Гранта машинасем пур. Мӗн калас килет, ҫак пулӑм питӗ килӗшӳллӗ, мӗншӗн тесен пирӗн машина паркӗ, паркӗнчи санитари машинасем кивелнӗ. Иртнӗ виҫӗ ҫулта Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑри медицина организацисене 134 санитари машинипе тивӗҫтернӗ. Вӗсем ялан ӗҫре, техникӑпа куллен усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Татьяна Иванова, Андрей Шоклев.